Good morning, good afternoon, good evening. Anywhere you are, anywhere you dey, I greet you. Please subscribe for my YouTube channel. Please subscribe. This one talk about, I wan talk about women. I wan talk about women, women wey dey flirt for husband house. Na I wan talk about today. We wey be woman, so e suppose, if we marry, we go just dey our husband house. We go dey our husband house. We go just dey our husband house. E no suppose make woman wey don marry, wey dey husband house, you go dey flirt. E no good at all. Sorry, guys. Because women wey dey husband house, you no suppose make you go dey flirt. If you know say you never ready to marry, you never ready to marry, no marry. I don't understand. No marry at all. No marry. No be say you dey husband house, you go dey flirt. Ah, that kind thing no good at all. No good. You dey disgrace yourself. You dey disgrace your family. They'll say, "Hey, that girl." They'll say, "Ah, the girl fine before. Na flirt. E too dey flirt." This one say, "Ah, e don fuck am o. E still dey husband. Na husband house e say e dey o. E don sleep with am." The other one say e don sleep with am. That kind thing no good. E suppose make we dey respect ourselves. Women na I dey talk about so. E suppose make we dey respect ourselves. Okay, as we be now, we no go fit stay. Maybe our husband e travel, or where e travel go, maybe e go spend 2 years or 3 years. You no go fit stay. You no go fit stay. Why? The thing e dey scratch. If e dey scratch sef, you go use aboliki put am, use am rub am. If you use aboliki rub am or matalator, use am rub am, make you stay. Fear, shame no let you dey waka for house. Say this one, say, "This one wey dey husband." Maybe the two, e friend, the two of them dey waka. You go say, the other one say, "Ah," that e friend go say, "Ah, this girl, sassy, this woman, you're fine, sassy, fine. Ah, guy, ah, this girl, this woman don marry." You go say that woman na useless woman. Ah, na that girl, na that woman na e dey talk. Na useless woman. I don sleep with am. That kind thing, e no good. You dey fool yourself. You go dey think say maybe na the man wey marry you put for her, na you dey disgrace. You no know say na yourself na you dey disgrace. You no know say na yourself na you dey disgrace. As you dey disgrace yourself, na so you dey disgrace your family, your mother and your father. Your parents na you dey disgrace. You think say na enjoyment. Ah, as my husband dey flirt. Ah, as you think say him be mumu. Yeah, as he still dey do him own, I go still dey do my own. You no know, na yourself you dey disgrace. No think say na the man na you dey disgrace. Na yourself na you dey disgrace. Where you suppose to make you dey talk for where women dey, shame no let you talk because you don fool yourself. Because you don fool yourself. Huh? You suppose, we wey be women, you suppose make we dey respect ourselves. If you see am, maybe you see am say your husband dey cheat, or your husband dey carry women. You know say e go pain you. No be say e no pain you. E go pain you so far. Respect yourself. They say two people no dey craze. As you see am say the man wey marry you put for house, that one dey craze. or e dey fool herself. No still join am, make e still dey fool yourself. You leave am, make e dey fool herself. Benin people use am make parable say, "Ayo, ayo, ajimo dia, obwe no nya de." You know, I know wetin e mean. They say if e piss go front, e go still come back to where e piss that piss. I don't understand. As you just, you go, you leave am. As you see am say e dey go, as they go, dey flex. You leave am. You leave am. Maintain yourself. Maintain yourself. Anything, wetin you no suppose be, you know, wetin you no dey do before, you go dey do am. If e reach as e see you sef, ah, you go say, "Ah, this my wife, e don change o." No be as e first dey do before, no be so e still dey do. E just come change. Yes, e go know say no be the woman wey him with am dey the same house, no be so e come be. You go dey maintain yourself. Wetin you no fit dey buy before, dey buy am, use am take dey maintain yourself. Do you understand? If another man go dey see you for outside, they go dey see and say, "Ah, see this, your husband dey carry woman. No be this fine lady or this fine woman, na this man just leave for house, wey go dey carry small, small children." Na himself him dey disgrace. Man wey dey use eye take dey see him own woman for house, wey dey see am, e go dey talk say, "Ah, if na me you marry this woman for house now, I go just like am." Some of it her fault. Him wey no respect him own woman wey him leave, go dey carry small, small girls for house because he no appreciate wetin God do for am. Woman wey God give am, he no appreciate am. He no appreciate am. If he appreciate am, eh? If your wife no fine sef, your wife, you no get money to dey maintain yourself. Na your hand, na your hand. Na they say na wetin e dey person hand, na person dey maintain. You see wetin dey person, na person go maintain. As wetin dey your hand, you see am say you dey see outside. Maybe you see woman wey fine for outside. If you maintain your own woman wey dey house, you no go maintain, you no go fine reach the one wey you see for outside. You go still fine reach that woman wey you see for outside. You go maintain your own woman wey dey outside. She was here to say that. If you maintain am, you maintain am, e go still fine for your eye. Emi oma, emi we, emi no, emi we no gue, geje we. Wetin dey your hand, may e reach you. Wetin God give you, may you appreciate. You don't know. Appreciate wetin God give you. Appreciate am. If you no appreciate wetin God give you, you go expect say God go still give you another one. It is easy. God no give you wetin be pass the one wey God, wetin God first give you. You no appreciate am. You go expect say God go still give you another one wey be pass that one. E no dey. Wetin wey they say wetin dey person hand, you appreciate am. Wetin God give you, appreciate am. Pikin wey God give you, appreciate am. Maintain am. Maintain your home, maintain your house before you go outside. No be say you no maintain your house, you no make your house, make peace dey your house. You go outside, you come, if you come back, you come back to house, you come. The peace, wetin make you run go outside, the house go let you stay? E no go let you stay. Abeg, my men and woman, abeg. Wetin God give you, appreciate am. Appreciate wetin God give you. Women, wetin man wey God give you, appreciate am. If your husband no get money, your husband no get money, help am. If you no help am, you comot. You say, "That man, that useless man, I wan come, I no fit dey follow am dey suffer, dey suffer." Where you go go tomorrow, where you dey go, you know as e be. You no know as e be. Maintain your house, maintain your wetin God give you. Maintain man wey God give you, maintain am. If you no get, help am. Tomorrow, no be as you see am now, no be so you go see, no be so you go be tomorrow. You help am. Man no get, help am. Woman no get, man go help am. Abeg, na wetin I come talk today, na im be this one. Abeg, make we dey help ourselves. Dey help ourselves. Make we dey help ourselves. This one no get, help am. This one no get, help am. If you woman no get, make man help am. If you man no get, woman go still help am. Home go, house go good. House go dey sweet. Love go dey sweet. No be say gbo gba, tomorrow gbo, tomorrow gba, tomorrow every day fight, fight. Abeg. Abeg. Abeg, na abeg I dey. Abeg, make woman maintain your own house. Woman, na woman na im get house. No be man. Woman na im get house. Not to say na man na im carry house, na man na im get house. No, na woman get house. If the house no good tomorrow, na the woman hand e dey. No be the man hand, no be man hand, no be e dey. Na the woman own, na the woman na im hand e dey. If e good o, na the woman. If e no good o, na the woman. Abeg, ladies, women, abeg, na I dey talk about. Abeg, make una dey help each other. Make una dey help man. Make man go still dey help una. Abeg. Na I come talk today. Today I still leave am today. Next time, where I stop today, I will continue there. Please subscribe, subscribe. Anywhere you dey, Nigeria, Lagos, any place where you dey, Europe o, Italy o, Spain o, Canada o, anywhere you dey, please subscribe. If you know say you love wetin I talk today, please subscribe. Please, abeg, subscribe. My YouTube channel, Goodness Joy. My YouTube channel is Goodness Joy. Please subscribe. That red button, just press it. You don subscribe be that. Thank you. I love you all. God bless. I love you all. If you subscribe, I appreciate. Thank you all. May God bless you now. In Jesus' name we pray. Amen. I love you all. Ciao.